Tihti juhtub seda, et lugudes mingid noodid ei lähe hästi kõlama. Eriti siis, kui sa pead vasakus käes vajutama näiteks mitut nooti alla või ongi see, et vajutad ühte alla ja tema kõrval keel peab ka kõlama. Ja et ei läheks niimoodi, vaid läheks nii, on üks tore harjutus ja seda kohe sulle õpetan. Tegu on tegelikult lemmik harjutuse sellise edasiarendusega. Alustan siis kahe sõrmega. Mängin kolmas ja teine keel. Peial on neljandal ja mängin peo pessa. Küünarnuki suunas kahte keel. Ja siis teen samal ajal kolmanda keele peal lemmikharjutus. Kui sa ei tea, mis on lemmikharjutus, siis vaata lemmikharjutuse õpetuse video. Seda harjutust tehes on siis hea, kui sa lemmikharjutust juba oskad. Ehk siis hakkan vasakuga mõttes kolmandal keelel lemmikharjutust tegema. Paremas käes tõmban teist ja kolmandat keelt. Ja miks see hea on? Sest ma pean jälgima, et ma paneksin hästi korralikult sõrme otsaga astmed räädi kõrvale ja ei läheks kõrval keelele pihta. Kohe, kui sa halvasti vajutad, sa kuuled, et teine keel ei läinud kõlama. Ja hea mõte on harjutada niimoodi, et kui nooti ei läinud kõlama, siis seda nooti kordad. Ja mis on puhas, seda ei korda. Ja kogu aeg hästi peabes vajutan. Ei tõmba üles, ei lähe kuskile ära, ei tee seda, ainult peabesse. Ja peale seda teed teise keele peal ka, aga parema käsi siis mängib kõik kolm ülemist keelt. Kõik hästi peopessa. Kindlasti ära kiirusta. Ja kui kuuled, et esimene keel ei läinud kõlama või plärises, siis parandad ja võtad uuesti. Ja selline see harjutus ongi. Head harjutamist!